Jangmipo niphai 22 arni Karbi Anglong Garo Union ahin pen kachepatirpi pon ingdeng 39 ningkan esek ameipi Kheroni High School, Kheroni, West Karbi Anglong along kepaman pon mesen pen pachun ponlo. Karbi Anglong Garo Union atum Unity, Peace and Prosperity pu athepi enponsi Kheroni High School, Kheroni, West Karbi Anglong along nini apharman ingdeng 39 ningkan esek ameipi ingsamjin pen kapaman pon. Bangso amei along Karbi Anglong arlo atok ano along kedo Garo akhei atum pen bang pho pho armu kachehang kepha pon ateng pen chetongdun rintilo. Labangso ameipi along East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo Garo arat kadokave pangrumpet pen bang 1000 sose armu chetong pon. Labangso amei along jasemet sonthom athepi aputhaksi kachingvai pon padolo. Kechengsi lake customary law mate bisar kidar aron, adunthu lake GSU body reshuffle mate Garo Students Union along arpu kachelar lapen sonthom abangke so-arlo atum kepaphrang dunji aputhaksi chingvai kachingsai pon pu Rotneswar Marak pen than pon. Media, কাৰ্বি আংলং মিডিয়াই হওক, লগতে নিউজ ফাৰ্ষ্টে হওক, আৰু বিভিন্ন দুই তিনিটা চেনেল যিসকল আহিছে, আপোনালোকক আমি প্ৰথমতে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি বিশেষকৈ আমাৰ এই যোনটো 39তম গাৰো সমাজৰ যোনটো গাৰো ইউনিয়নৰ ফালৰ পৰা আজি আয়োজন কৰা হৈছিলে, এইটো মূল উদ্দেশ্যটো আছিলে আমাৰ যে আমাৰ যিখিনি সমস্যাখিনি, সেই সমস্যাখিনি আমি কিদৰে আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, সমাধান এটা আগুৱাৰ আহি থকা কেইদিনত কিদৰে আমি কৰিব পাৰোঁ সমাধান এটা, সেইটোৰ ওপৰত আমি আলোচনা হৈছিলোঁ। আৰু মূল আলোচনাত আমি বিশেষকৈ কাষ্টমাৰী ল'ৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে আমাৰ এই ভিলেজ কাউন্সিলবিলাক অতি শীঘ্ৰে যাতে আমাৰ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা যাতে কৰি দিয়া হয়, সেইবোৰৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। 2 নম্বৰটো হৈছে কি, আমাৰ GSU ফৰ্মেশ্যনটো হোৱা নাছিলে, সেই GSU formation কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ মাতৃ গোট, যোনটো মাতৃ আমাৰ হেৰি গোটটো হেৰি কৰা নাছিলে অল কাৰ্বি আংলঙত, চ' সেইখিনি আমি কৰা হৈছে। এই তিনিটা উদ্দেশ্যটো লৈ আমি আজি এই খেৰণিত অল কাৰ্বি আংলং 39তম এনুৱেল মিটটো গাৰো ইউনিয়নৰ সৌজন্যত আজি শেষ দিনত আমি এইটো Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.